Medicana grubu sunar. Müsait bir yerde yiyecek var. Son zamanlarda nereye gitsem yanımdaki kişiler ya hapşırıyor ya da boğulurcasına öksürüyor. Son bir ay içinde etrafımda 5 kişiye pnömoni yani zatürre tanısı kondu ve hepsinin de ortak özelliği bir türlü kesilmeyen öksürük ve yüksek ateşti. Artık bunu araştırmanın zamanı geldi. Öksürük, akciğerleri mekanik ve kimyasal etkenlere karşı koruyan bir reflekstir ve solunum sisteminin savunma mekanizmalarından biridir. Amacı yabancı maddelerin hava yollarına girmesini önlemek veya giren partiküllerin salgılarla birlikte dışarı atılmasını sağlamaktır. Pek çok kişi öksürüğü bir hastalık zannediyor. O yüzden istedim ki burada bir canlandırma yapalım ve herkes öksürüğün mekanizmasını anlasın. Kalite buraya oluyor. Evet. Tavsiye. Evet hanımlar hoş geldiniz. Hoş buldum Murat Hocam. Bugün sizle beraber öksürüğü konuşmak istiyoruz. Evet. Tam da hastalığın. Valla öksürür müsünüz arada? Hem de nasıl? Ne zamanlar Seneler. öksürürsünüz? Gece gündüz hiç fark etmiyor. Gece gündüz fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. Kaç yıldır mesela? Sürekli mi var bu öksürük sizde? Hemen hemen 3 yıldır. Peki Berin, sence bir kişi neden öksürür? Sigaradan Murat Hocam. Hastalıktan. Hastalıktan Hastalık. öksürebiliriz Evet. değil mi? Bir sürü neden olabilir. Bir Aslında sürü nedeni nedeni var, var. evet. öksürük bizim için çok iyi bir Hava savunma kirliliği. mekanizması. Havanın içinde bir sürü zerrecik var ve biz Evet. bunları çıplak gözümüzle aslında görmüyoruz. Evet. Eğer bu zerrecikler bizim nefesimizle birlikte akciğerlerimize, soluk borumuza giderse o zaman ne olur? Biz bunu öksürükle aslında atarız. Atarız, İşte evet. onu göstermek istiyorum. Elimde bir boru var. Evet. Bu boru bizim nefes borumuz olsun. Ve burada birkaç tüy parçası var. Evet. Bu tüy parçaları normalde tabii böyle kocaman değil nefes aldığımız zaman ama eğer bizim bu tüy parçaları havada bulunan zerrecikler, pislikler gibi düşünürsek biz nefes aldığımızda ilk ne oluyor? Önce burnumuzdaki Burnumuzdan, değil mi evet. bir filtreden geçiyorlar. Bazısı gerçekten burunda filtrede kalıyor ama bazısı nefes borumuza kadar gidiyor. Senden rica edebilir miyim? Şöyle tutarsan ben bunları içine dolduracağım ve bu tüyleri bir havadaki zerrecikler gibi düşünün. Kışın fazla olan mesela isten, dumandan çıkan değil mi parçacıklar diye düşünün. Diyelim ki onlar vücudumuza girdi ve soluk borumuza girdi. O zaman biz ne yapıyoruz? Kuvvetli bir öksürükle Evet. bütün hepsini atacağım. Soluk borumuzun içinde aynı zamanda nemlenmesini sağlayan bir salgı oluyor. Evet hocam. Bu nemlenmesini sağlayan salgı, örneğin sigara içiyorsak veya bazı hastalıklarda çok yapışkan hale geliyor. Biz buna mukus diyoruz. Evet. Bunu ben şimdi balla göstermeye çalışacağım. Şimdi bu eğer mukus dediğimiz nefes borunun içindeki salgı, şu taraftan sürersem daha iyi olacak. Bir bal gibi yapışkan ve akciğerlerin içindeki hava borularımızı tıkayıcı şekilde gelirse o zaman öksürüğün ortaya çıkardığı etki de yavaşlayacaktır. Şimdi onu gösterelim. Şimdi diyelim ki nefes aldık. Evet. Tamam. Soluk borumuza, akciğerlerimize doğru yabancı cisimler, havada istenmeyen cisimler geldi. Ama ben bunu öksürükle atmak istiyorum. Fakat mukusun burada gördüğünüz gibi, belki mesela sigara içen birinde Evet. olduğu gibi Evet. gittikçe koyulaştı ve adeta bir bal kıvamını aldı. Bak, Kandı. öksürdüğüm zaman ne oluyor? Bakın görüyor musunuz? Evet. Balın üstüne yapıştı. Evet. Dolayısıyla ben ne oldum? Yeterli havayı esasında atmaya çalışsam bile burada takıldı. Dolayısıyla dışarıdan aldığınız yabancı cisimleri Yapışıp
Öksürseniz bile etkin Girmiyor. olarak atamıyorsunuz. Evet hocam. Dolayısıyla da siz soluk borunuzu esasında etkin olarak temizleyemiyorsunuz. Evet. Soğuk algınlığı geçiriyorsun, Evet. öksürüyorsun, Evet. değil mi? Su. En iyi soğuk algınlığının tedavisi nedir aslında? Çok bol su Su içmek, evet. çay içmek. Dolayısıyla bu salgıyı daha sulu hale getirmek sizin gün içinde hem daha rahat öksürmenizi ve öksürüğü de öksürükle beraber de bu cisimleri daha rahat boşaltmanızı Çıkarmamız lazım. sağlayacaktır. Evet. Bak bende de oldu şimdi konuşurken. Öksürük normal akciğer fonksiyonlarından akciğeri korumak amacıyla oluşmuş fizyolojik bir reflekstir. Bizim zararlı partiküller ya da mikroorganizmalardan uzaklaştırılmak amacıyla bizim doğal bir refleksimizdir. Ancak bunun yanında bronşit, astım, geniz akıntısı, reflü gibi durumlarda da uzamış öksürük görülebilir. Normal fizyolojik bir yanıt olan öksürük hastalıklarla beraber uzayabilir, artabilir ve yaşam konforumuzu bozabilir. Şimdi bir sonraki için malzemeleri getirdim ama öncesinde öksürükle ilgili ne kadar biliyoruz onu bir test etmek istiyorum. Şimdi Yunus sağ olsun bize katıldı. Birkaç soru soracağım size. Bunlar doğru mu yanlış mı onları isteyeceğim sizden. Tamam. Birinci soruyu hemen soruyorum. Öksürük varsa zaman kaybetmeden şuruba başlanmalıdır. Evet. Yanlış. Doğru. Yanlış dedin. Doğru dedin Berrin. Hanife abla? Zamanında yani tabii ki. Yanlış bence. Hangisi doğru, hangisi yanlış? Bence Öksürük yanlış. var. Neden yanlış Çünkü olduğunu öncelikle düşünüyorsun? tespit edilmesi lazım yani. Zaten doktora gitmeden o ilacı kullanamayız yani. Evet. Ama öncesinde. Ne olabilir ki atıyorum genizine bir şey kaçmıştır. Soluk borusuna. O sürekli gıcık haline de gelmiş olabilir. Ama Sürekli sizde arz öksürük ettikten varsa sonra. eğer. Ama zaten onu biliyorsun yani. Akciğerden gelen öksürüğü, göğsündeki dolgunluğu bilemem ben. Çünkü sürekli buralarım dolu olduğu için. O zaman tartışmaya son vereyim ve doğruyu söyleyeyim. Evet. Bence yanlış. Öksürük varsa vakit kaybetmeden öksürük şurubuna başlamak yanlıştır. Neden? Çünkü öksürüğün neden olduğunu bilmiyorsunuz. Bilmiyoruz. Bir de bakın şunu da unutmayın. Şimdi öksürük şurupları farklıdır. Bazı öksürük şurupları öksürüğü arttırır. Dolayısıyla etki mekanizmaları birbirinden farklıdır. Şimdi hangi durumda hangi şurubu kullanmak gerekiyor? Bunun kararını doktora bırakmak gerekiyor. Dolayısıyla eğer öksürük varsa hiçbir bilgi sahibi olmadan hemen öksürük şurubu kullanmak senin hiç söylediğin gibi kullanmıyorum. yanlıştır. Öksürürken havaya saçılan zerreler başkalarını hasta edebilir. Hasta edebilir. Mi? Doğrudur. Yani biz öyle biliyoruz. Hep ağzımızı tutarak öksürüyoruz. Doğru mu yanlış mı onu bilemem. Peki. Yunus sence? Doğru. Hocam çocuklar öksürünce diyoruz ki ağzınızı kapatın. Kendimiz de Evet. ister istemez hemen İşte onun alıyorsun. nedeni etrafa saçma. Gerçekten Yanındakilerden de. tepki alıyorsun. Mecburen kapatmak zorunda kalıyorsun. zaten Ama kapatmamız. doğrusunu yanlışını bilemem. Kapatıyorum yani. O zaman şöyle söyleyelim. Gerçekten öksürdüğümüz zaman mikropları çevreye Havaya. saçıyoruz. Havayla beraber Evet. solunum. Şimdi bunu mesela göstermek istiyorum size. Gönüllü var mı aramızda? Evet. Tamam. Şunu sana vereceğim. Yüzüne tut lütfen. Şöyle dönebilirsin biraz. Şimdi ben öksürdüğüm zaman diyelim ki elimde tuttuğum bu renkli boya benim öksürüğümü temsil etsin. Ne yapıyorum ben? Öksürdüğümde senin yüzüne esasında ufak zerrecikler atıyorum. Bunu belki çıplak gözle görmüyoruz ama bu zerreciklerin hepsinin mikroplar olduğunu düşünün. O kadar çok mikrop var ki etrafımızda, virüs var ki. İşte eğer sen kendini korumazsan benden, ben de kendimi sana doğru korumazsam ne olacaktır? Öksürüğümle birlikte bütün o boğazımdaki, ağzımdaki, yüzümdeki mikropları sana doğru atıyorum ve sen nefes aldığında burada yüzüne gelen mikropların hepsini nefes aldığında ne yapıyorsun? Kendi akciğerlerine, soluk boruna, genizine doğru alıyorsun. Dolayısıyla enfeksiyon riskini arttırıyorsun. Grip, nezle ya da bronşit olduğumuzda mikropların etrafa saçılmasını engellemek amacıyla öksürürken, hapşırırken ya da konuşurken bir peçete yardımı ile ağzımızı kapatarak mikropların etrafa saçılmasını engellemek mümkün. Eğer bir peçete bulamayacaksak bile en azından kolumuzla bu şekilde kapatmamız bile
mikropların etrafa saçılarak diğer insanları enfekte etmesini engellemiş olabiliriz. Medicana grubu sundu.